Takot ka pala eh. You hacker! You hacker, bro! You Hacker. hacker! Hacker. I'm not Hacker. hacker, bro. Ila kasi tagal mo eh. Ayaw mo eh. Di yan tuloy iwan ka. Ayan na, ayan na. Makahacker tong batang to ah. Uy, magaling sila, hindi sila nalabas. Abi, ang galing ng isa! Sino doon? Matay. Ay, ako gagulo. Ano yun? Hakar? What's hakar? Tangina nyo. TH pa more. Gawin natin TH to. Tangina nyo. Ayun, ubus. Galing. Si Mamila. I can take it much better, you're the one. Whenever I talk to you, I see the one. Baby, you can show me love. Baby, you can do it, hold me now. Boy, we can take it slow, just how you like. I won't push it through, I'll let you decide. I just wanna feel Ang ipis na naman. Ayun, patay. May patay mo yan, hindi ko siya makita. Patay. Hmm. Oh, tangina mo. Patay mo anak ko. Upal ka, hayop ka, fuck you. Uy, bilangga. Hoy, di ako binangga. Di ako nabangga. Hindi ako nabangga. Uy, nagbiblink sa mata ko. Si darling mo. Okay. Patay isa. Ikot kaya to. Down one. Down 3. Down 4. Uy, gago. Down 3. Down 4. Ay, wait lang. Sige. Shut up po. Matak ba? Pasensya. RTV Connect. Pakibilisan niyo po. Puno. Uy, nauluhan ko na yun. Right. Bakit? Patay. Teka. Aray ko. Ayun, 1,000. Ang love life di hinahanap. Kung may tatalon. May tatalon. Patay.